Chopra from Scholar Batch 7. My question is there any reference or proof of Judgment Day in religions other than Islam? Bhai sahab ne pucha ke Judgment Day ka zikr hai Quran ke ilawa baki kitabon mein bilkul sahi hai. Maine kal zikr kiya tha ke Hindu mazhab mein bhi likha hai. Hindu mazhabi kitab mein Ved mein likha hai ke imtihan hoga fir swarg aur nark mein jayenge. Bible mein likha hua hai. بائبل میں لکھا ہے کہ ڈے آف ججمنٹ کا, قرآن میں لکھا ہے, قرآن میں لکھا ہے سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185 میں, کلو نفس ذائقۃ الموت, ایوری سول شال ہیو اے ٹیسٹ آف ڈیتھ, ہر نفس موت کو چکھے گا, لیکن فائنل ججمنٹ, فائنل حساب کتاب ہوگا آخرت میں, اور جو کوئی آگ سے دوزخ سے بچ جاتا ہے اور جنت میں جاتا ہے وہی سفلتا پاتا ہے اس زمین پر اس دنیا میں. تو ہندو دھرم کتاب میں بھی لکھا ہے, بائبل میں بھی لکھا ہے, اور قرآن میں بھی لکھا ہے.